Ақ жігіт, жаңа жыл келе жатырым, мен қала тұрғындарын қуантқым келіп тұр. Сен тағы не ойлап тұр екенсің? Қазір көресің. Ей, не болып кетті? Кеттік. Енді дұрыс болған сияқты. Кеттік Аяз ата. Қоян жылын шығарып салуға аз уақыт қалды. Астаналықтар мерекенің қамына кірісті ме екен? Жаңа жылдық атмосфераны бірге сезіну үшін Аяз атаммен көшеге шықтық. Йоқ, шақар қызым, дұрыс айттың. Қала тұрғындары мен қонақтарын құттықтауға мен де асықпын. Ала дорбамда жыл бойы жинаған сыйлықтарым да бар. Менің сұрақтарыма дұрыс жауап беріп, өнерін ордаға салған азаматтарға табыстайық ендеше. Кеттік ата ендеше. Жүре ғой. Жүріңіз. Жыл келе жатыр. Айта қойш. 2024-ші. Қандай жыл келе жатыр? Қандай жыл? Сіз айтасыз ба? Год дракона. Иә, айдақар жылы дейміз, ұлы жылы дейміз, иә. Иә, үшке үшті қоссаң қанша болады? 6. 6 болады. Міне, дұрыс. Арқаны не қарайсың? Жаңа жыл құтты болсын. Айтшы қане. Мінекей, ала ғой сыйлығыңды. Рахмет. Тамаша. Құтты болсын. Тек қана денсаулық мол болсын, отанымыз тиіш болсын, тек жақсылық болсын. Рахмет, құтты болсын тағы да. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне қуық сақтап. Өзіне сен өзіңді алып шығар, еңбегім мен аққауын екі жақтап. Ой, тамаша. Сіз қандай өлең айтасыз? О, мен айтпай қояйын. Жаңа жыл, жаңа жыл. Жаңа жыл құтты болсын. Қыздарға сыйлығыңызды берсеңіз, Аяз ата, қане? Ей, енді Абай атамыздың өлеңін оқып тұрған қыздарға қалай сыйлық бермейміз? Қане? Жақсы сайладыңыздар. Бір тақпағыңды айтып берсең, мен саған сыйлығымды берейін. Өлең айтамыз, қане? Қане, мен сені тыңдап тұрмын, айта ғой. Қош келдің, жаңа жылым қазағыма. Қайрамын дүниенің ғажабына. Көтерген бейнетімен азабына. Қош келдің қазағыма. Саламатсыздар, жаңа жыл құтты болсын. Қақпақ айтып бере қойшы, сыйлық берейін саған. Тамаша, тамаша, шушамыз тұр жараса. Басында әсем жұлдызы көз тоймайды қараса. Тамаша, нан ұстай тұра ғой. Есіміңім, бапат? Сафия. Сафия, қандай керемет тақпақ жасың нешеде? 6.5-да. 6.5-да. Мінекей, ала ғой, жаңа жылың құтты болсын. Ой, құтты болсын жаңа жыл. Рахмет. Бізді шақырасың ба үйіңе? Барайық па үйге? Аяз ата барсың ба? Өзің едің тірегімде, жыр боп тұндың жүрегімде. Сені менде түсінетін, жан бар мекен бол өмірде. Жарқын құшақ жайған айын, ниетіңе сай болайын. Мені сүйген жүрегіңнің лүпілінен айналайын, айналайын. Немереме алдым, көп-көп рахмет. Сіздерге де мына келе жатқан жаңа жыл табысты жыл болсын. Бақыты мол, денсаулығы мол, берекелі мерекелі жыл болсын деп тілеймін. Бәріңізге жақсылық тілеймін. Аманшылықта болайық. Аяз ата, көрдіңіз бе, адамдарды қуантып, олармен бірге энергия жинап алдық. Жаңа жылды тек балалар ғана емес, жастар, үлкендер барлығы бірдей күтеді екен. Шыршаны айналып би билейді, қуанады, көңілдерін көтереді. Әлбетте қызым, мерекенің алдында тұрғындардың жүзінен күлкі көру мені шабыттандырды. Жаңа жылды асыға күткен барша қазақстандықтарға жақсылық тілеймін. Мереке құтты болсын!